Nei, jeg er live nå nå, bitte. Akkurat kom pause. Jo, jeg kom inn. Inn. Ja, nå er det kommet. Nå er det kommet. Bitte, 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 bitte. Jo, jeg kom inn nå. Jeg skal tagge av. Ja, vi har en bit kål. Heyrist ekkert í okkur. Hvað vill það? Hvað? Heyrist í þér líka? Nei. Af hverju ég sent með stillt á? Stilltu alla setningarna sem. Á, ég að prófa að tjekka einu sinni enn. Ég veit ekki annars hvernig ég á að gera það, sko. Nei, nei, það. Hvað skrifaði? Já. Já, ok. Ég get ekkert breytt í nema að enda þann á broadcastið. Meirinn hluti efnis, ur meða eftir konur, tímar undir skóla.
Ha. Þetta er allt í lagi, þetta drepur engan. Hlaupa inn. Það er eitthvað einhver snerti mig núna að verða þær eftir eiginlega. No. Það er þetta nokkuð eitthvað gott eða. Já. Eftir að fá þannig að special byssu núna. Double points. Oh. Nei. Æi.
kan du ta for livet? Ég ætla að íta orðu kassinni, íta og fljó. Som jag ser det är bara Det är lagi som är alltid vanna på playlistanum. Þannig að þið er að byrja online, þetta lag er svona 50% af tímanum.
dentro para os timões. Þú deyrð hittir þið ekki neitt meira nema þessar einu kúli þessum. Ég var einmitt út af því að ég er svo vanur að íta R2. Ég var eitthvað, af hverju virkar ekki, af hverju virkar ekki að skjóta.
hun er med. Ég veit það ekki, það er eins og þannig að Mike shitti sér alltaf dett úr sambandi eða eitthvað. Jú. Einmitt það. Jú, eða ekki. Taka bara límbus og... Ekki enda, já, býta hans með nokkra, ég ætla. Já, ok. Já, ég mitt, þegar voru að segja það. Hvað ertu með insta að gera það? Já, ég var að one-shotta alla með reykan. Benni, hætti að stela killunum mínum. Hjá mér, nei, tveir. Bindu. Be dance man. Ó, ég fekk næstu hana. Specialist hana persona. Hana sýpil. Ha, já, ég með. Já, ég var að passa mig á því. Yeah, okay.
þetta í þessu rándi, sko. Hann er að... Banni! Banni! Ok. Og hélst á símanum niður. Ég held þú veist þess að gá hvort alltaf er rétt hjá mér. Já, það hefur verið sniðið. Ah!
bara að lagga núna. Já. Nei, þú ert Thorstein. Ert þú ekkert að lagga? Thank you.
pening sko. Það er máli. Trómi. Það er við lóta, er við lóta. Æ, ég sko. Okkar maður svona lengi að fara eitthvað glöð. Mappið sem ég hef ekki prófað. Það var eina mappið sem ég prófað ekki. Það er eitthvað hvernig það er, það er
Ekki er þetta eitthvað gamalt map. Já, ok. The place where they bake all the apple pies! Þetta ég skaut hundin alveg þrið svo sem hefur samt á hann ekki. Pæli ég að posta þessi vídeo í 37 sekund. Ég er 300 XP, earn it, nice. Já, er maður bara allt einu með 5 og þú skall á sig bara í byrjun. En byrju, ef við ekki að fara að þessum stað á tunglið það? Já, gera maður strax, innan ekkert að hanga þannig. Já, við þurfum að komast að því af hverju, það heyrst ekki neitt í þér. Það er eitthvað að skoða. Why did Richtofen bring us here? I remember nearly choking on one of these. Gumball a day keeps the freak bags away. That doesn't even make sense. I'm thinking of apples and doctors. Getum ekki fara aftur hann. Some ammo! Get the weapon.
Ekki þú vatnaði að þú varst einhvern veginn í hljóðskrónu. Hvert varst þú? Ah, annað fyrstu. Nei, ég tók hjálminn af mér! Nei! I ain't a good jumper anyway. Why am I jumping so slowly? Þau eru utan af það. Að hún áttur að spila er þetta heimla hvers eitt. Score, you'd see we ain't doing very yeah, well. And it's your fault. Hérna er eitthvað. Nú gæti ég kipt eitthvað.
Astro zombie assholes incoming! After montage. Ég fór nú ekki langt, benni. Yeah, it didn't steal a paddling.
ammo! Everyone's favorite! Tjena ner. Now die! I do need a juggernaut tonight. Hvað er þetta VMP bussum? Við þarfum vel að aðmá hana halda. Já, ég veit. I ain't a good jumper anyway. Why am I jumping so slow? Þú ekki að reyna að kaupa eitthvað konguló á perkið. Hvar inngangur, útgangurinn? Ég ætla ekki að beygja mig. Sale shopping. I need to get a nasty taste out of my mouth. Yeah, my sale. Yeah, my sale. And Benny, yeah, my sale. Anna, I'm shopping. Sale eða bara, ég verð að nota sale sko. Alltaf ert þú að sjá einhver glitt, alltaf að lenda einhver glitt sem. Þið sáu þetta fyrst hér. Fire fail.
Brain bags. Better enjoy that noggin while you have it. Ég fekk Reagan 2. Ég fekk Dragon og Reagan 2. Við erum nátt aftur. Æ, ég fekk að mæla að byssu. No women. Já, ég er náttúrulega aftur fyrir þig. Fyrir Já, þú ert að nota þetta með það. Þú ert líka að nota þetta. Er það á tveim stöðum? Já, náttúrulega á sama tíma. Já, ég fekk special person á neyninni. Já. Jú. Ég fekk hana líka. Shit, maður. Man, I don't have nothing. Hefnin í hámarki hjá mér. Jú, ég fekk hana víst. Já. Sjá, ég með Reagan. Dragon. Það sé. Já. Ekki. Griffith Station! Já. Já, ok. Nei. En heyrðu, getum þetta seil. Getum þetta að vera inn á. Ok, á ég að aktið þetta sæl. Show me something special, Donald Trump. Ég skal reyna að taka. Við erum alveg komið nóg og góð vop, sko, þannig að... Shit, ég festist. Sorry, ég festist, ég veit ekki á hverju ég festist það. What am I to do with this? Hey, that doesn't sound good. Yeah, but I came in on my pink. Monty, make it a good one. Thank you.
Stand away now. Oh, shit. Yo, yo, yeah, get up. Time to hit him with everything we got. Hay que para ver here. Perki sem, doppelgömmu sem ég með að lega svona gaur með einhvers konar pílu að stinga í einhvern nött eða eitthvað hvað þið er þið. Ok. Það ekki gott. Á ég að pakka pæsa
teleportaðist á staðan okkar. Jú. Kemst ekkert út af sauginni, eða ekki? Það er það bara að finna það. Hættir hún aldrei? Er þess að nægjarleitur eitthvað góð? Já, það er mitt. Nei, hva? Tjöfull. Ég er að lagga svo mikið núna. Ég skaut gaur og fekk... Og ég fekk killið þrem sekundur senni. Hva? Röndu við þetta lagga benni. Hey guys, get over here!
die. Stupid, I don't know what I'm doing.